Kantaan nyo ti Apo da kay amin ngagnaed iti daga. Agdaydayaw kayo asiraragsak ken kuana. Inkay ti sangwanan na, iti naragsak a kanta. Bigbigin nyo at ti Apo kat Diyos. Isu na tinamarswa kada tayo. Ket kukuana tayo. Wen tattao na tayo, kat datayo ti arban na. Sumrekkay anapnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan ti santuaryo na. Agyaman kayo kenkwana, itanok yu tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana ti ayat na. Agnanayon ti kinapudno na. Narigagay ko, Diyos di ka atam, iyan mo isod pag naenan, sikat ka, duwak pipan, panag na. Kulyek, di kangat, wana bantay, dalya sa tekman, tibay-bay. Yep, kasko tinubong ti ayat mo when siya kat inawagan, when
siya ket inawagan. Agbyag ako tarima mapagtalkan, when ipeksa ipugkaw ko. Mamati akin ka Jesus, ket iibkas ko. Ti entero't lubong, ti entero't lubong. Anak, ti kanangatwa na Diyos, ti lubong yebkas na. Sikat Apo, sikat ti Diyos. Ti ayat mo nagbalaygi kanya, inaklon mo inyeg mo't kapyang, buting pinukaw mo't puso. Yebkas ko ilubong ti ayat mo, when siya ket inawagan, when siya ket inawagan. Agbyag apo't karima mapagtalkan, when ipeksa ipugkaw ko. Mamati akin ka Jesus, ket iibkas ko. Ti entero't lubong, ti entero't lubong. Anak, ti kangangatwa na Diyos, ti lubong yebkas na. Sikat Apo, sikat ti Diyos. Mamati akin ka Jesus, ket iibkas ko. Ti entero't lubong, ti entero't lubong. Anak, ti kangangatwa na Diyos, ti lubong yebkas na. Sikat Apo, sikat ti Diyos. Yebkas ko ti lubong ti ayat mo, when siya ket inawagan, when siya ket inawagan. Agbyag apo't karima mapagtalkan, when ipeksa ipugkaw ko. Mamati akin ka Jesus, ket iibkas ko. Ti entero't lubong, ti entero't lubong. Anak, ti kangangatwa na Diyos, ti lubong yebkas na. Sikat Apo, sikat ti Diyos. Mamati akin ka Jesus, ket iibkas ko. Ti entero't lubong, ti entero't lubong. Anak, ti kangangatwa na Diyos, ti lubong yebkas na. Sikat Apo, sikat ti Diyos. Imbag nga agsapa, kanya tayo amin kakabsat, maday dawi ti Apo, datay manan dito itapno iti kastakit, itultuloy tayong agadal kadagiti sa uwi ti Apo. Naragsak lang ununay kakabsat, nga iti dito yung lawas, kat napagbaligyan tayo manan, iti panubok, nga imay tibiyag tayo, kat naragsak kan waya tayo manan kakabsat, nga dumngag kadagiti sa uwi ti Apo. Isaga na tayo nga ron kuma iti panunot, kan iti puso tayo,
nga umawat kadagiti mensahe may papan kadagiti sao iti Apo. Iti daytoy nga aldaw kakabsat, iti Paulo, iti adal tayo ket messenger update. Yan. So I believe ang mga messenger nyo ngayon ay hindi na siya asul. May iba na siyang kulay. At yan po yung magiging titulo ng ating mensahe sa umaga na ito. Kaniti teksto tayo kabsat masarakan iti Aramid chapter 17 verse 1 to 3. Sinursor da Pablo ken Silas ti Amphipolis ken Apollonia ket dimteng da iti Thessalonica ayan ti maysa a sinagoga dagiti Hudyo. Kas ti masansan nga aramida ni Pablo napan ti sinagoga ket iti las-o ti tallong aldaw a panaginana nakisasarita kadagiti tattao. Ginaramat na dagiti na santuan na susurat iti panangilawlawag ken panangipaneknek na ang masapul nga agsagaba ken nagungar ti Kristo. Dayto Jesus nga ipakamok kada kayo kinunana isu ti Kristo. Dayto man kakabsat iti pagpusipusan iti adal tayo iti dayto nga aldaw. Tunggal tao ket adda iti pakaragsakan na. Ket dagito nga pakaragsakan isu no maminsan iti pagsarmingan iti talaga nga katatao na. Dati gamin kakabsat, dagiti nga ibanag nga kanayon, masansan nga aramidan na. Dagiti tattao nga nahilig da iti sugal, amumon nga amin nga pagturungan da kat sugal. Makita dati braha, makakita da madjong, makita dati pagtayan tuwiting, dagiti pag-ayat da nga aramidan. Adamat dagiti nahilig iti arak, makita dati barkada, makita dati pulutan, ay kat solban iti may sangal daw da. Dapat dagiti nahilig iti sports, nahilig iti panagmula, nahilig iti ayop, nahilig kadagiti na dumaduma nga banbanan. Kat maminsan kakabsat, noon niya dagiti pakagustuhan tayo nga aramidan, dagiti kayat tayo nga buybuyaan niya, dagito iti pakakitaan noon niya nga klase, iti tao, si tayo kakabsat. Na maminsan na iti YouTube tayo pa niya, noon niya dadya kanawin mo nga buybuyaan, isuntumatan dadya kanawin nga rumrumuhar. Kas lang ay kakabsat iti Facebook man, wino YouTube man, adalan da iti kaya tayo no niya yung behavior tayo ket isun iti iparang da nga iparang tapno iti kastakat interesado tayo nga kanayon nga lukatan dagito nga application nga habsat. Kas kumakadagiti musikero makita mo nga talaga nga isu ti hiligdan nga ureg malmalamda ang tuktukar ket awan iti pannakauma para kadakwada no di ket ragsak iti yegna. Iti pakaragsakan iti maysa nga tao ket isu iti motivasyon na kabsat tapno iti kasta ket pasayaadan na padagiti aramidan na. Nga uray no sakripisyo itinakaro awan iti anyaman na para ken kuana. Nya no nahilig ko mati arak ket awan iti kalsada nga nagalis no barkada iti nagawis kuna dagarad nya. Awan iti sayang nga gundaway, awan iti sayang nga gundaway tapno iti kasta ket masuportaan na dagiti banag nga pakaragragsakan na wenno pa kay aywan na lang unay. Ken nang nanguruna iti amin ipapintasan na iti kabaulan na may papaan iti dayta nga pakaragsakan na. Saan ngagsardeng nga mang panunot kadagiti banag wenno wagas tapno iti kasta ket mapapintas pay dagiti aramidan na. Ket uray pay man kakabsat dagiti nagaget napudno ken mapagtalkan nga Kristiyano at damat iti maysa nga banag nga masapul kakabsat ket iso iti pakaragsakan tayo. Maysa kumamad daytoy kakabsat kadagiti may bilang nga pakaragsakan dagiti namati iti Apo. Babaan iti panagbalin na nga kas iti mangalap wenno kas mensahero iti Apo. Tano adda dagiti may lukat nga gundaway nga maaramat wenno mapapintas iti dayta nga pakaragsakan na wenno kabaulan na haan ngagtaktak isuna nga mapan makitabunno kadagita kas kumati Bible study, conference, seminar, wenno discipleship, mission, visitation haan ngagtaktak isuna no di ket talaga nga mapan nga agserbi ken sumurot tapno iti kasta ket mapapintas ken mapasayat pa iti dayta nga kabaulan ken pakaragsakan na. Iti Aramid chapter 17 nga isu ti teksto tayo kakabsat ibinsay na iti testimonyo iti maysa nga napudno ken nagaget nga mensahero iti Dios kakabsat. Nalawag nga daytoy iti pakaragsakan dagiti Kristiyano nya datay biag kakabsat iti maysa nga mensahero. Makita iti biag ni Pablo kan dagiti kakadwana manipod iti daytoy nga kapitulo kakabsat iti awan sardeng na nga panangdalyasat da kadagiti dumaduma nga il-ili tapno iti kastakit iburay dagiti sao iti Apo. Kumbaga ito po yung kanilang hashtag travel goals. At kaya naman po pinipilit nilang pumunta sa iba't ibang mga lugar tapno iti kastakit isaknap dagiti sao iti Apo. Iti libro kakabsat iti Aramid no basaan tayo adati tallo nga missionary journey nga makunkuna
nga daytoy iti mangidetalye kakabsat no sa dinno nga luglugar kan ano anya dagiti paspasama kaday tangal ili may papan iti pan nakaywaragawag dagiti sawi ti Apo. And in this chapter alone, in chapter 17 kakabsat, adda ti tallo nga napananda umuna iti Tesalonica. May kadwa iti Berea, ganiti may katlo kakabsat ijay Atenas. Intultulok iti Apo daytoy saan nga tapno makapasyarda no di kat tapno maisaknap iti naimbag nga damag iti Apo kadag iti amin nga luglugar nga madanonda. Mabalin kakabsat nga nagulimag laon kuman ni Apostol Pablo niya apan conversion iti tiyempo kakabsat nga namuan na iti may papanti kinapudno ket inserdeng lalangan ti mangpapatay kadag iti Kristiyano kininruginan iti agserbi iti Apo. Mabalin lang kumakabsat nga nagulimag langan ni Suna ket awan iti bibiyang napay nga mangisaknap kadag iti dumang nga tatao dumang nga pagilyan may papan iti naimbag nga damag. Ngam saan kakabsat, makita tayo, iti daytoy nga libro, nga daytoy panagbalin nga mensahero, iso iti pakaragsakan, laon unay na Apostol Pablo nga aramiden. Isot gabuna nga awan iti makapasarden kenkwana, nga mangiburay kadag iti sao, iti Apo. Ket bahit iti panagdalyasat na, anya dagiti imot na nga mensahe. Nya, dati duwa kakabsat nga puntos tayo, iti daytoy nga, aldaw. Muna, mensahe nga mang pataod iti panagigidjat, grabe no? Iti may kadwa kakabsat, mensahe amang tad iti panakaawat. Mapantay pa yung muna kakabsat, mensahe amang pataod iti panagigidjat. At dakkel nga nagpadaan dagiti tattao idi, kan dagiti tattao data. Kuna na iti verse 21, magustuhan dagiti taga Atenas, kan dagiti ganganaet, ngagnanaed sa jay, iti agsasarita, kan nagdangdangag kadagiti kabarbaro nga, banbanag. Okay? Kung bagahan nga na idumduma, iti panawan ti data, kabsat nga, pagayayat dagiti tao nga lukatan dagiti application da, kumbaga yung Facebook po, yun na yung newspaper ng panahon natin ngayon, at doon mo na malalaman ng iba't ibang uri ng mga balita. May mga fake news, may mga totoong news din. Bahala ka na sa sarili mo kung paano mo i-sort out, but the point is, nahilig tayo kakabsat nga pagsasaritaan dagiti baro nga banbanag. Kikit tayo dagiti may makon ko nakakabsat nga pampa nya. Pampa pintas, pampapayat, pampataba, pampaubing, pampabanang, nya. Kikita yung kanayon kakabsat nga pagsasaritaan dagiti baro nga banbanag, kasmet kadagiti tao wennog nanaed ijay Atenas. Amo nga min kakabsat dagiti apostoles nga adu kadakwada ket mawaw ti panursuro ken kinapudno ket daytoy tinapintas nga gundaway tapno mairwaragawag da iti mensahe iti Apo a kasapulan da laon unay. Addan dagiti nakasagana nga umamammo ken umawat iti yadal da kadakwada. The harvest is plenty, but the laborers are few. And this applies, iti daytoy ang gundawi kakabsat, tanagado dagiti mawaw kadagiti kinapudno kiniti sao iti Apo. At dadagiti nakasagana ijay nga umawat kadagiti sao iti Apo kadayta nga gundaway. Daytoy ti puunan kakabsat dagiti mensahero iti Apo. Itiin tayo pa nang iburay kadagiti sasauna. Daytoy ti mabalin tayo nga aramatan tapno maikasaba tayo iti ebanghelyo. Dahil pa ng bigbig kakabsat nga nagadupay lang nga tatawing gayid dayto nga panawen. Iti agtartarigagay nga agadal kadagiti sao iti Apo. Amoy kakabsat iti ubing nga kanayon ko kapampanunutan nga no anyaman iti relihiyon nga nakaikamangan dagiti naganak ko. Isulang iti pudpudno nga relihiyon kat awanan iti sabaling ngagpepayso. Nga da kami lang iti mapanji langit kakabsat niya kasi iti kapanunutak ini. Uray no haana nga talaga nga agbasbasa iti Biblia. Mamati akong kakabsat no niya iti magbaga kanyak dagiti naganak ko. Nga mamuyo kakabsat dakkel iti nagdumaan na. Dadya mang manggagtay laang kan dadya talaga nga babasahan tayo dagiti sao iti Apo. Ket sapay ko hanteng agpatingga dagiti mamangagtay laang mamuan tayo latan. No di kat adda iti Biblia kakabsat. Daytoy dadyay kangrunaan ko mga pagpidutan tayo. Kadayti kinapudno nga masapol nga pananglan tayo iti dayto nga panagbiag tayo kakabsat. Kas kanyak, adumad kakabsat, dagiti tattao nga agtarigagay nga makamu iti kinapudno. Okay? Nga mahanda nga agbasbasa iti Bibliada. Iso nga tayo kat may sa mga pakaragsakan tayo, dahil panangiburay kadakwada iti sao iti Apo. Tapno kas kada tayo maamuan damat iti may papan, iti ebanghelyo nga insagot kada tayo iti Apo. Iti mensahero nga Kristiyano, kas ni Pablo, kat saan nga gibos iti panakisa sa una. Wow.
anli. Ang agibos kakabsat iti panakisauna. Kuna na iti verse 17, iti kasta iti sinagoga nakisarsarita kadagiti Hudyo ken kadagiti hentil nga agdaydayo ti Dios. Inaldaw met a kinasasauna dagiti tattao ang maisarong iti tiyendaan. Grabe no? No anya pa iti ayan na ti tiyendaan kakabsat. Nya no sinuman kano ti maisarong kaday nga lugar. Haan nga agsarsardeng kakabsat na Apostol Pablo nga makisarsarita kadakwada. Hudyo man wenno hentil daman. Awan iti pilpilyan ni Apostol Pablo nga lugar, awan iti pilpilyan ng tattao no di ka talaga nga iburburay na nagiti sao iti Apo. Saan nga iti bagina iti pakaseknan na kakabsat? No di kat dagiti makikita ng oportunidad tapno ikasaba iti mensahe iti Apo. Anya pa'y kakabsat, saan nga agsarsarday iti panakisinsinupyat na. Yung sumarunong nga bersikulo kakabsat, ay iti verse 18 kunana, nakisupyat met ken kuana dagiti mamaestro nga Epicurio ken Estokyo. Kinunati sa magmamano kadakwada, anya di salawasawon na daytoy aging sisirib at tao. Kinunama ti daduma kasla sabali a Dios ti kaskasabana. Kinunada daytoy agsipud ti kaskasaba ni Pablo iti may papan ken ni Jesus ken iti panagungar. Makita tayo kakabsat manipod iti daytoy nga bersikulo nga saan nga dadya balay gina iti pakaseknan na. No di kat dagiti makikita na nga tubeng tapno iti kastaket agbalege iti panakaiburay iti sao iti Apo iti dayta nga lugar. Saan nga nagsarday anak isinsinupyat? Ngam saan nga may papan kakabsat iti panagipan panakkel na iti bagina wenno dagiti balege na. No di kat may papan kakabsat latangakan kanayon iti panakaiburay iti parabor ni Apo Jesus kada tayo. Iti mensahe nga ipakpakdar iti mensahero ti Dios ket isu iti mangted iti panagigidjat iti kamaudyanan. Yes, kakabsat, daytoy nga mensahe nga iburburay tayo may papan iti parabor ni Apo Jesus daytoy ket mamagidjat adda mamati iti pakabuklan iti mensahe. Idi nang iburay ni Apostol Pablo kadagiti mensahe kakabsat iti ebanghelyo adda dagiti namati iti pakabuklan. Kuna na iti verse 34, adda dagiti naalukoy na ket namati da. Mairaman kadakwada ni Dionisio akamang ti Areopago ken ti maysa a babae nga agnagan Damaris ket adda pay dagiti daduma namati. Ngumsan lang nga adda dagiti namati ti pakabuklan kakabsat. Addamat dagiti namati iti paset wenno parte laeng iti mensahe. Kuna na iti verse 32, iti manggagda nagsao ni Pablo may papan ti panagungar tinatay, rinabraba kiti sumagmamano kadakwada ngem kinunamet ti daduma. Kayat mi ti dumngeg tumanen ken ka may papan iti daytoy. So dadagiti nang rabrabak ken kuana kakabsat ngem addamat dagiti nagtarigagay nga dumngeg pay ken kuana. Amoy kakabsat idinatay ni Apo Jesus ket nailan sa ije krus. Saan na nga ninamnama nga amin nga makadamag, amin nga makakita, amin nga makaammo iti daytoy nga sakripisyo ni Apo Jesus ket mamati da ken kuana. Ammo na kakabsat kadumteng to iti tiyempo nga adun tumat dagiti mga rabrabak ken kuana. Adun tumat dagiti mga reject ken kuana, dagiti san nga umawat ken mamati ken kuana. Ngamanyat inaramid na naupay kadi isuna ket hannawan intuloy iti nagpailan sa ije krus saan kakabsat. Nudiket inlepas na dagiti trabaho nga nangibaunan ken kuana ni Apo Jesus. Idi na natay isuna ije krus kakabsat. Haan nga 100% iti population iti lubong ket namati ngem haan nga nagsardeng isuna kakabsat nga natay. Haan nga nagsardeng isuna nga aramidan iti misyon na. Kastamat kadagiti adalan niya Apo Jesus kakabsat. Uray no awan iti garansya nga dagiti amin nga makangeg, dagiti amin nga maagasan, dagiti amin nga mapabiyag, amin nga mapakan. Kadagiti babaan kadagiti milagro nga inaramid niya Apo Jesus ket mamati da. Handalata kabsat nga nagsardeng. Inaramid dalata iti misyon nga nangibaunan kadakwada iti Apo. Daytoy nga rod iti karit kada tayo tata. Adaman dagiti mamati, adaman dagiti saan nga mamati, kadagiti mensahe, wenno ebanghelyo nga ibingbingay tayo, iti punto kakabsat, kat saan tayo kumang agsardeng, nga mangiburay kadagiti sao, iti Apo. Amen po ba? Lakad kidagumot at atakabay mo kakabsat, ag-amen kayo man. Nya? Wenno itype mo yung comments tayo, kakabsat. Tamno di kastakat, mamunming, at da kayo mat kadumdum ngagkadakam kakabsat.
Kinapudno na kakabsat kat awan kada tayo dito iti mangayat iti panagsusupyat wenno gulo nya. Numabalbalin kat agbihag tayo nga addan iti kapya kan awan iti karinriniri na. Okay? Ngano maminsan kakabsat iti nga amuno anya iti panunot iti tao. Dayto iti agbalbalin nga rason no maminsan no apay nga agululimag tayo kat santo nga maiburay dagiti sao iti Apo. Ngam sila lagip tayo kumakabsat. Nga babaan iti panangi waragawag tayo iti sao iti Apo. Babaan iti panangi share tayo kadakwada iti sao iti Apo. Mapagsina tayo kakabsat, when mapagsina, dagiti mamati ken kuana, ken dagiti saan. Mapagsina, dagiti kalding, ken dagiti tupa, di ba? Dagiti daan, ken dagiti baro. Babaan iti dito nga ebanghelyo kakabsat, maisina, dagiti addaan nga talaga iti pamati ken Apo, ken dagiti agin, papamati laeng, ken kuana kakabsat. Mabalin nga kaysa dagiti tao, ngam bidot iti pamatinda. They can be sincere, okay? And they can be wrong or they can be sincerely wrong kakabsat kadagiti aramidan na. Kasat nung arod nga magudwa, tapno maalukoy tayo dagiti duma nga mamati damat. No di tayo mat nga pakaragsakan kakabsat, di tayo mat nga pakaragsakan iti balin nga mensahero iti Diyos. Mabalin nga agkukuyog dagiti agsusupadi iti pamati na. Kas kumay din ito yung agundaway kakabsat iti lugar iti Atenas, nga nangiburay na Apostol Pablo kadagiti mensahe iti Apo, adda kadakwada dagiti idadauluan ni Epicurio, nga iti pamati da kakabsat kat na isentro iti panagnamay wenno iti kinapintas iti panagbiag, wenno iti tiyempo tayo kakabsat kat datay makunkuna nga prosperity gospel. Nya? At damat kakabsat ka dahil dyan agundaway dagiti pasurot ni Stokyo. Nga iti nakaisentruan iti pamati dakat may papan iti panangikat kadagiti amin nga namay iti biyag. Kablektaran mat kakabsat niya. Wino da dyan makuna nga asceticism. Wino da dyan self-emptying nga makunkuna kakabsat. Kasat nungarod nga magudwa. Kasat nungarod kakabsat nga makisayan. Iti matmati kadagitoy nga palso nga panurusuro no hantay mat nga pakaragsakan iti pangiburay iti sao iti Apo kadakwada kakabsat. Iti dakkel nga rod nga karik para kanya tayo nga namati tata is to make a stand for Jesus. Adaman dagiti mamati, adaman dagiti saan nga mamati, wenno kagudwa lang iti patyanda kadagiti bagbaga tayo kabsat. Di tayo kuma nga mauma nga mangiburay kadakwada iti sao iti Apo. Iti may kadwa nga mensahe nga pakaragsakan ni Apostol Pablo nga ipakaawat kadagiti namati idi. Kat datay mensahe nga mangted iti pannakaawat. Adda kakabsat iti dakkel nga nagpadaan dagiti tattao idi ket dagiti tattao itata. Kunana iti verse 22, timmakder ni Pablo iti sangwanan ti Areopago ket kinunana kadagiti taga Atenas, makitak a religyoso kayo iti amin a banag. Okay? Kakabsat iti dayto nga tiyempo, adumat dagiti religyoso. Nya? Adumat dagiti mga arakop kadagiti na dumado mga klase iti relihiyon. Kapuha kabsat ta ipagarupda nga dayto nga relihiyon ket iso iti mangisalakan kadakwada. Numan pay kasta kabsat san na nga kahit nga sawen nga no religyoso da ket nananayan ti pannakaawat da iti sao iti Apo wenno ammudan iti ebanghelyo. Mabalin nga kanayon da nga mapan iti kapilya ngem awan iti relasyon da ken Apo Jesus. Iti naturad nga mensahero kas ken Apostol Pablo ket san nga agsardeng iti pannakariribok na. Wen kakabsat, no tarigagayan tayo nga mangiburay kadagiti sao iti Apo, saan nga agsardeng iti pannakariribok. Kuna na iti verse 16, bayat ti panaguray ni Pablo kada Silas ken Timoteo iti Atenas, na palalo ti pannakariribok na, gapo iti kaado iti Diyosen a nakita na iti syudad. Saan nga iti biyag na, iti pakaseknan na, no di kat dagiti makikita na nga pannakairuruman dagiti tattao, gapo iti Diyosen. Di ulangan kakabsat nga mapaliw nga iti dayto nga tiyempo tayo iti naduma-duma nga ili wenno munisipyo nga kabsat iti La Union ket naipatakderen dagiti human size wenno sinantaw kakabsat nga di Diyosen nga nakapalikmod iti alat dagiti duma-duma nga kapilya. Dagitoy kakabsat ket mangipakita lang iti nakaro nga panangarakop iti tattao iti relihiyon wenno uray pay kadagiti di Diyosen kakabsat. Makapaliddaang nga iti dayto nga panawen kakabsat aging gana iti dayto nga panawen adupay lang dagiti tattao nga agdaydayaw kadagiti di Diyosen.
Ngam kaday di gundaway kakabsat nga nangiburay na Apostol Pablo iti lugar iti Atenas. Kastoy matlang iti makikita na. Ado iti Diyosen iti dayta nga syudad, dagiti tattao ket relihiyoso da. San lang kakabsat nga gibos ti panakariribok na gapo kadagiti makikita na nga palso nga pamati ken Diyosen. No tikat addapay kakabsat da saan nga gibos iti panakaisaklang na. Kuna nakakabsat iti verses 19 to 20, inawis da ni Pablo kat inkuyog dati taripnong ti konseho ti syudad ang mauawagan ti Areopago. Kaya't mi nga amuhin da ito'y baro apon ursuro asar salitaan kinunada. Karkarna dagiti sasawem kat kaya't mi nga mamuan iti kay papananda. Kakabsat ka da ito nga gundaway. Kanayon nga may saksak lang na Apostol Pablo. Tapno iti kasta kat iburay na dagiti sao iti Apo. Adu dagiti tattao kaday nga lugar kakabsat nga agtarigagay nga dumngeg kadagiti baro nga panursuro may papan iti Dios nga dida pay nga namuan wenno nang nanggagan. Kakabsat saan nga iti bendisyon na iti inna nga pakasiknan. No digad iti makikita na nga panagdengeg dagiti tattao iti damag may papan ken Apo Jesus. Uray kakabsat no pa kay saklangan na pay daytoy. No amuna met nga daytoy ti wagas tapno may waragawag dagiti sao iti Apo haan nga nagkedked Apostol Pablo nga aramidan iti pagayatan iti Apo. Ngem kasatnungay kakabsat nga maawatan dagiti tattao iti daytoy nga mensahe. No hanmet nga pakaragsakan dagiti Kristiyano iti agbalin nga mensahero iti Apo. Adu dagiti relihiyoso kakabsat ngem saan damet nga mo iti rason no apay nga agpas nagdawin no aramidan da dagiti relihiyon wenno tradisyon. Sapay ko mga kabsat, saan nga gaputa na bayagan nga aramidan, wenno adu dagiti mga aramid kadaytoyen, ket isumatan iti patsyan tayo nga pudno kon umiso. Saan ko mga kabsat, no di kat sukimatan tayo kuma iti pagayatan iti Apo, ket dagiti kuma sa iti Apo iti Biblia, iso kuma iti mangdikta, no anya iti rombeng nga patsyan ken surutan tayo kakabsat. Kada tayo nga namati nga dumdumngag iti daytoy nga mensahe, pakaragsakan tayo kumakabsat tagbalin nga mensahero iti Dios. Daytoyen kakabsat iti tiyempo ken iti tsansa tayo tapno iburay dagiti inawat ken naawatan tayo nga ebanghelyo. Anya? Kakabsat adno maminsan dagiti laped tayo, nya? Adamat gamin dagiti modules ko, paano ako mag-share? Ano? Adamat gamin ti trabaho. Bakit gaminan? Lakaya gaminan. Binyak pa'y gamin. Nya? Wino, adapay gamin iti ababulak nga project ko. Wino, adapay gamin iti mang persecute kanya kaanak pa'y nga mabalin nga ag-share ti gospel. No, this is the time, kakabsat. Urgent, iti panangi-share iti sa iti Apo. Instead, kakabsat nga, agpa-overcome tayo kadagito nga banbanag, i-overcome tayo kadi and let us say, persecution ka lang, gospel itong hawak ko. Project ka lang, gospel itong hawak ko. Modules ka lang, modules ka nga. Hindi, modules ka lang. Ano? Gospel itong hawak ko. Wala makakapigil sa akin na magbahagi ng salita ng Diyos sa kahit anumang pamamaraan na maaring gawin nating mga Kristiyano. Kakabsat, amutin mo siguro na niya, iti Facebook Messenger tata, katata ti update nan. Okay? Kung ang tatayhan nga kulay blue ti Messenger tayo na niya, agduduma ti kulay nan, kulay pink, nga kulay violet. Nung naka-update iti Messenger tayo, amutay dito yung kakabsat. Adu pa dagiti features na, nga rimwar, adu dagiti mabalin tayo manan nga aramidan, baba niti dito yung application, yung makon ko na yung messenger kakabsat. No pansinan tayo iti lubong, saan nga agsarsarday dagito nga kumpanya, tapno papintasan, iti dito yung application, nga pakakitaan, iti kadakkelan, wenno kaaduan, nga exchanges, iti message, iti dito yung panawan kakabsat, iti dito yung henerasyon tayo. No kasi kumakaagawa, kan kapartak iti lubong, nga mang papintas, iti wagas, iti panangidaron, iti mensahe kakabsat, at adda kumapay dagiti anak iti Dios nga nakaawat kan imawat iti biyag nga agnanayon. Hantay ko mga mapnag kakabsat nga dagiti ammo tayon ket ijete langan ken awanen iti tarigagay tayo nga mangiburay. Iti napintas ken nasaya at nga wagas. Let us make every effort kakabsat tapno mas lalo pa nga mapapintas iti panangiburay tayo iti sao iti Apo kakabsat. No makita tayo iti online worship service tayo anya, amuyo iti gamit
gamit tayo lang kakabsat, nag-record iti online service tayo, kat dadya earphone, nya? Di ba earphone ka, ada mic na? Ipapatong namin yun sa microphone, and then babalutan namin ng mic cover, ididikit namin sa loob yung mic ng headphone, at doon po kami magpipreach. Kaya yung mga unang online service natin, kung mapapansin nyo, nakaupo lang talaga ako, hindi po ako makagalaw. Bakit? Kapag gumalaw akong ganon, gagalaw din yung pinagre-recordan ko na telepono. Pakahirap po nun. But may mga pagkakataon pa nun na kung saan-saan po namin kinakabit ang camera ng telepono natin para lang po tayo makapag-record online. Ano po? And ngayon po, bless tayo ng Lord, nakakatayo na po ako dito sa harapan, ano? Nakakalakad-lakad. Mamaya sasayaw ako, ay hindi, biro lang po. Okay? Nakakagalaw-galaw na po at very comfortable po tayo na nagre-record ngayon. At yan po ang patunay na hindi po tayo tumitigil na gumawa ng paraan para mas mapaganda po natin ang pagbabahagi ng salita ng Diyos sa online platform. Katsapay ko mga kabsat, kada tayo ang agdangdangag iti dito nga mensahe. Adu dagiti wagas kakabsat anya ajay pag-aramidag iti memory verse no makikita yung kakabsat dagiti purpose ko nga verses iti application nga ususarag ket Canva. It is free kakabsat. Agikabil ka lang adda pa iti template nan, adda pa iti pictures ka mabalin mo ikabilen nasa sayo na lang talaga yung creativity. Just put the words there and then maayos na siya. I-download mo and then i-share mo sa social media. And then you can share the word of God. Maybe hindi mo lang alam, merong isang tao na makakabasa nun and it will change his or her life forever because kaday ta nga message kay bagbaga mo no i-share mo iti social media. Kakabsat, daytoy kathan lang nga pagbuyaan iti tulfo. San lang kakabsat nga pangipakitaan kadagiti avatar tayo. Wenno pangipabuyaan kadagiti anyaman nga makan tayo. Haan kakabsat, daytoy kat lugar nga insagana ni Apo Dios tapno iti kastaket may buray tayo in upgraded way. Dagiti sao iti Apo. Saan nagbalbalo iti mensahe? Kakabsat niya? Let me remind you. Okay? Trinity ngayon, bukas, isa na lang. Hindi po. The message of God, hindi po nagbabago yan. But our approach in sharing the Word of God varies. Adu kakabsat dagiti wagas tapno mangiburay tayo iti sao iti Apo. Antay ko mga agserdeng nga mang panunot iti pagsayaatan dagiti panangiburay iti sao iti Apo. And lastly, no mabuy-buyo kakabsat, Kids Bible Hour tayo, idikat very plain, tatan kakabsat, ng kitkitaan nyo, nagbaliw pa yan, dadya intro na, talagang mga kabataan po na nakikipagtulungan sa atin sa paggawa ng online Kids Bible Hour natin, ay hindi rin tumitigil para mas lalo pa nilang mapaganda ng mapaganda. Why? Because they want to reach even the little children and win them for the Lord. And I hope yung mga anak ninyo, okay, mga pamangkin ninyo, yung mga apo ninyo, ipabuhay yung kumakanyada kakabsat, dagito nga aramidan tayo nga wagas, tapno may buray iti sao iti Apo, kadakwada. Iti pakaragsakan, iti may sa Kristyano, kut iso ko madati panagbalin tayo nga mensahero iti Apo, nga mangipakamo iti naimbag nga damag, iti nabilag nga mensahe, dagiti Kristyano. Dahito kakabsat, kat mangtag, iti pan nakaawat, kadagiti namati, ken mangted iti pan nakaitibkol kadagiti sumyasi. Pag sinaan na iti dalan dagiti namati ken dagiti sumyasi. Kakabsat, what do you usually do? No adda dagiti breaking news nga mangyari iti Biagyo. Dagiti good news kakabsat nga mangyari iti Biagyo. Di ba gusto mo i-share ito agad sa mga kabag-anak mo, kapatid mo, sa mga mahal mo sa buhay? Hindi ka makapigil, ano? Kahit na makakuha ka lang ng mataas na grades, makakuha ka ng scholarship, magkaroon ka ng promotion, makakuha na magandang trabaho, you would want to share it in the social media o kaya i-share mo sa mga mahal mo sa buhay. Hindi mo mapipigilan yung sarili mo na ipaalam sa kanila. Bakit? It is just so good to contain it. Kailangan mong ilabas at ipaalam sa iba. Okay? Parang pag ikaw kumakain ka sa restaurant, ano? Minsan picture post muna. Picture and post bago pray, yung nahuhuli yung pray, ano po? That's sometimes true, kanya tayo. Pero at least may pray. Okay, sige, accepted na yon. Minsan yun po, bago ka kumain, ipopost mo muna sa social media. Bakit? It's just so good na ayaw mong mamiss yung moment na yun and you want to remember it. And you want others to know about it. And I pray kakabsat, yeah? Nga
Ngahan lang nga kadagito nga banbanag nga alisto tayo nga mangipakaammo kadagiti daddo mga tattao. No dikat nang nangruna pa'y kuma, iti ebanghelyo, iti naimbag nga damag kakabsat nga makapagbalbalo iti biyag iti tattao. Iti dakkel nga rag masaludsod nga sangsangwan tayo kakabsat. No saan nga iti biyag iti maysa nga mensahero iti apo iti pakaragsakan tayo. Anyang rod nga klase iti biyag kakabsat. Iti tartari gagayan tayo. Iti may kadwa, no saan nga iti mensahe iti apo iti agruar kadag iti bibig tayo. Anyang rod kakabsat iti pumpumswak manipod kada ito'y nga bibig tayo. Sapay ko mga kabsat na makasarak tayo iti rag-o kan panakapnag. Bayat iti panagbalin tayo nga mensahero iti apo. Kadag iti na dumaduma nga wagas, kadag iti na dumaduma nga tattao. Dahito man lang kakabsat iti mensahe nga kahit kung ay buray, iti dahito yung aldaw. Sapay ko matain tayon kakabsat, mangiburay tayon iti sao iti apo. Dawatag ti panagtamod tayo kaabsat, tamapan tayo ti pamagibos nga kararag kaniti benediksyon, kararag tayo. Maragayat kan manangasi a Diyos sa mami nga nailangitan, apagyaman kami o Diyos, ti agtultuloy nga panangindalan mo, iti bawat maysa. Yaman kami apo iti kastaunay nga panagayat mo kada kami, kang ronano Diyos iti panang protektam, panang bendisyon mo apo, kada kami lugan. Mapadayawan law na o Diyos itinagan mo apo. Duriti dito o Diyos nga gundaway, may tanuklat o Diyos itinagan mo. Kang ronano Diyos kadagiti ititad mo kada kami o Diyos nga makan, nga espiritual ano apo. Lord, yaman kami o Diyos ta sikalat taog God iti agtultuloy nga may tanok o Diyos iti biyag iti tumunggal may sakada kami. May tuloy lahat nga mapadayawan itinagan mo apo. Duriti kastoy nga aramid o apo italakmilat nga rod king ka o apo. Kararagmi nagtultuloy lahat kada kuma o Diyos ngikan na kami iti rigta o apo kang ronano Diyos iti addaugad nga panagsukimat mi karagiti sasaom panagdengeg kan panagadal milata kang ronano Diyos iti panagkararag mi o apo. Yaman kami o Diyos kang ronano Diyos kadagiti habsat mi nga kasapulan nawaw na o Diyos iti panakapaimbag no daman o apo dawat mi o Diyos nga sikalat tawgad iti mangtaming kan mangkadwa kadakwada itin mo Diyos kadakwada o apo iti nananay o Diyos nga panakapaimbag o apo. Nagyaman kami tulungam nga rod o Diyos iti bawat maysa kada kami o apo kun nagtultuloy at ako mao Diyos nga marik namin at tao Diyos iti ayat mo kang ronano Diyos iti panang patabkar mo Diyos iti bawat maysa iti panagpamati mi kumao apo kat agtultuloy ngayon mo Diyos iti nabara nga panagpamatikan panagsermimiking ka o apo. Yaman kami maminsan tayo apo tulungam kan bendisyonam iti bawat may sanganak mo apo. Yaman kami sikay ti mapadayawan o Diyos iti biyag mi. Sapay ko ma kada tayo amin ti parabor na po Isu Kristo iti ayat iti Diyos kundi agtultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo. Ito may mesa nga Diyos iti talo nga persona iso ko matagtultuloy nga agari, agtultuloy nga mangidalan, kaya nagtultuloy nga mangbendisyon iti bawat may sakada tayo. Ito nga orda po iti sang kamay sa nga kararagmi, itinagan na po mi nga Jesus, kaniso nga nang isalakan kada kami kat ko nami. Amen.